Davido's fourth baby mama, Larissa London, don choose RIP over trusting men, as seen in this video. My people, hey, hey, baby mama wahala, e no go end o. We just dey today for the internet. Na im Larissa London drop this one say, trust men or RIP. Na im she kukuma go stand for train track. As the train dey come, na im knack her. Hey, hey, my people. Wetin come dey happen? Larissa London, what do you expect? You know say Davido was getting married in few months before you even got pregnant, according to the rumor wey we hear for social media. Na the pregnancy wey you take born your son Dancing, na im even cause wahala between Davido and Chioma in the year 2020. My people, another one don happen again o. Larissa London, wey e be say she no dey give online in-laws peace for the internet space, how she dey drag out Davido directly and indirectly over the child wey she born for Davido, because as we all know, e even take a long time before Davido accept Dancing as his son. Why? Because Davido, according to wetin we hear, bin no accept that pregnancy, say Larissa London kept that pregnancy away from him. That pregnancy don already reach 7 to 8 months before Larissa London come tell Davido say she was pregnant. I never know wetin dey Larissa London mind o, why she kept it all that long from Davido. But according to wetin everybody hear, she no want make e be say Davido go tell am say make she go do anything. Well, children are blessings from God, irrespective of how they came into the world, how they were conceived. But all these baby mamas, I think say all of them in their own mind say Davido, maybe e go end up with any of them, when dem know say the only woman wey Davido don prove to the world say im love na Chioma. Unfortunately, all these baby mamas, dem bin wan get at Davido through pregnancy. Well, guys, una see am say pregnancy or a child cannot keep a man. If man no love you, if you like born triplet, if that man no wan marry you, e no go still marry you. E can do the duty, the fatherly duty, play that role in the life of those kids. That na wetin happen in the case of Davido. Na this same Larissa London, na im dey grant interview, follow everywhere, dey even do Q&A section for her social media space, say she's the only parent to Dancing. Even before the RIP of Ifeanyi, few weeks to, na im this Larissa London still come out say, "I've had enough. Coming on live tonight at 7 p.m." Trust the online in-laws, comrades, bloggers and commenters. Dem begin ask Larissa London, na only you wan born pikin for Davido? This man has accepted him, though it took a very long time for Davido to accept Dancing. Why? Like I said, because of the circumstances surrounding the birth of the child. But thank God say Davido finally accepted Dancing. But why Larissa London no wan stay one place? Wetin you be think say e go happen, that Davido will end up marrying you? According to wetin we read for the internet, we all know say internet doesn't forget anything. Davido met Larissa London, the London makeup artist, when they just meet after a show, and because of fun wey Davido wan have that night. Unfortunately, na so the matter take happen, and ever since, Davido no come set his eyes on Larissa London again before Larissa come dey let am know say she's pregnant. Anyway, that aside, Larissa London think say maybe with Dancing, or now wey e be say na only she come get son, because we all know say Ifeanyi don RIP, may his soul rest in peace, say Davido come dey give am attention. Ha! Omo, the babe say she choose to RIP than to trust men. This na the same lady wey still come out few weeks ago, even after the death of Ifeanyi, say, "You no fit show me pepper again because I don drink am." Ha! I don't just know what to say o, my people. Na this one dem dey call breakfast has been served. Davido's baby mamas, they are just reacting. They don't even know what to do anymore. If to say they can turn back the hands of time, I believe say they for just do am, because Davido never for once let the whole world know say he love them, or even prove it to them that he love or he will marry them. They just did everything. They be wan use pikin take hold Davido. Unfortunately, the man where he heart dey, belongs to another woman. Yes, so na Chioma na im Davido don prove to the world say na im in love. Guys, how una dey see this matter? This one when Davido's fourth baby mama, Larissa London, don choose RIP over trusting men, as una see am for the video, which I go play again, when she go sit down for train track, make train just kpai her patapata than she go ever trust men again. She rather RIP than to trust any man. People don dey ask, abi Davido ever promise Larissa London marriage? Because e be like say her own sef pass Davido's first baby mama, Sophia Momodu. Like the entitlement, the dragging, all the things wey she dey do, definitely una go know say she dey refer to Davido, because guys, no be today Larissa London start am at all. Even when she dey do Q&A section, like I said, if people ask am who is the father of her son Dancing, she go always talk say the best father is God in heaven, like she's the only parent. A lot of things just to dey get at Davido. Now Davido don marry Chioma. Davido has put a ring on her finger. Guys, now the baby mamas, they no know how they wan do again, most especially Sophia Momodu and Larissa London. Well, my people, how una see am o? Like I ask, make una give Larissa London advice so that even next time she no go fall this kind of victim again. You can't get a man down with pregnancy. Davido never dated you. We no see am for social media say Davido is out with his girlfriend, just the way he was flaunting Chioma around the world. You both just had fun together, and unfortunately, and to God be the glory, child come come out of it. The whole entitlement, or you think say Davido go come marry you? I don't know, maybe he promised you marriage, but guys, how una dey see the matter? Because online in-laws are not taking it funny with Larissa London. Like, make she stop all these things. Trusting men or RIP doesn't mean that Davido will still come to her. Like, Davido is taken, he's married already. Make all of them move on with their life and stop all these shading posts wey they don take on turn motivational speaker. Guys, drop your comment. This na Vaolebas TV. God bless you massively. Stay tuned for more updates. And always remember to put up the post notification bell so that anytime I upload any latest updates like this, you will get notified and be the first to watch. People say make she just better choose RIP o, because Davido will never come for her and she can never trust men again, except say that man really promise am say he go marry her. Davido never for once promise Larissa London, Amanda or Sophia Momodu marriage. The only marriage wey Davido promise anybody, wey people still drag am for, na the assurance marriage with Chioma. But thank God say e don finally happen, though it didn't happen the way they plan it, but God has a reason for everything. So guys, drop your comment at the comment section. Until I see you on my next upload, do have a lovely and beautiful day ahead. Bye.